Unammisallu Isabella Rafaelsen, APK. Unammisallu Manu Lindholm, APK. Tassani dommeriussaaq Jari Høegh Jørgensen. Fani 4-mi. Nivissat U19 ataasiakkaarnerani tassani unammissapput Jonna Andreasen B-67. Unammissallu Throne Rafaelsen UBK. Tassanilu dommeriusassani Jakob Lorisen. Fani 3-mi Nivissat U19 ataasiakkaarnerani tassani unammissapput Manu Abelsen NBK. Unammissallu Anna Arlit B-67. Tassani dommeriussaaq Anne-Line Rosing Rosberg. Bane 3-mi arnat inersimasut unammilerput, tassani unammissattutik Tina Rafaelsen, B-67. Unammissattugu Cecilia Josefsen, B-67. Dommeriussaaq Hans Lyberth. Sali 3-mi arnaalersimasut ataasiakkaarlutik unammissapput. Julia Tausen, Tennisklub. Unammissapput Alina Scharling, BK1. Tassani dommeriussaaq Christian Stein. Bane 4-mi angutit isersimasut ataasiakkaartarmata. Unammissapput Jens Frederik Nielsen, B-67. Unammissapput Kalle Jakob Thomassen, JBF. Tassanilu dommeriussaaq Nuka Amassen. Sanitumi Angutiaq ataasiakkaangaaniuk Nuka Karl Nielsen arsaarumaarpoq. Unammissassooq Toke Engvall Reimer, BK1. Tassa dommeriussaaq Inger Degn. Danetræmi Ilulissat ataasiakkaat U19 unammissapput, tassani unammissallutik Rune Haraldsen, UBK. Unammissallu Manu Abelsen, NBK. Tassani dommeriussaaq Serkan Storch. Tassani unammissapput Jonna Andreasen B-67. Unammissallugu Anna Arndt B-67. Tassani dommeriussaaq Olav Hansen. Taanna nukappiassat U15 ataasiakkaarnerani unammissapput Halvpeter Vilhelmsen, KSL. Unammissapput Emanuel Thomsen, NGK. Tassani dommeriussaaq Uterpoq Amassen. Taanna tre-mi unammilerput nukappiassat U15 ataasiakkaarlutik. Tassani unammissapput Bruno Berthelsen, Kenneth. Unammissapput Dimitar Torstensson, NGK. Dommeriussaaq Alice Nyberg. Nukappiassat U17 ataasiakkaarlutik unammissapput. Kim Peter Mogensen, AVK. Unammissapput Indalik Isaksen, B-67. Tassani dommerissaq Søren Grønlund. Baani piaarli. Nukappiassat U17 ataasiakkaarlutik unammissapput. Tassani unammissapput Markus Kielsen, B-67. Unammissapput Mikos Brasman, B-67. Tassani dommeriussaaq Angelina Puusi Rosberg. Taanna 3B, nukappissat ataasiakkaartaani U19 namminerput. Tassani unammissapput Paninnguaq Egede, B-67, unammissapput Otto Nathanielsen, SAK. Tassani dommeriussaaq Alice Lyberth. 2B. Tassani unammissapput uterfissat U19. Ataasiakkaarlutik. Tassani unammissapput Heli Petersen, Nattoralik. Unammissallu Malik Petersen, B-67. Tassani dommeriussaaq Utertoq Amase. Tassa semifinali kingulleq aallartilerpoq. Ullumikkut.